So guys, kali ini gue pengen unboxing paket terbesar yang pernah gue beli. Gue beli rumah ada TV ukuran 180 x 150. Gue beli dari Shopee. Nah, gue mau langsung unboxing aja karena harus di videoin. Kalau nggak bisa diklaim atau nggak bisa digaransi. Unboxing guys. Tuh sini nggak? Nanti nggak? Nggak tahu nih gua lengkap atau enggak. Pokoknya ini bukanya buat bautnya. Peralatannya. Kayak mau ngubur orang. Wah, piano ini mah. Ada pasangan-pasangannya sih. Ada PT1, ada model-modelnya 2. Depan ya? Oh iya. Satu. Dua.
Ada satu. Ada temennya ini. Dua. Vietnam. C5. C2. C1. A4. Dua. A2. A2. Berapa itu? Empat. Ini kayu beneran. Itu taruh di meja aja. Cing camci. Meja. Banyak bang katanya.
kira-kira partisinya kayak gitu tuh. Nggak ada gambar. Cuman ya minusnya nih nggak tahu nih. Bisa kagak nih ngerakitnya ya? Nggak ada gambarnya coy. Nggak ada gambarnya, nggak tahu nih. Rakitnya patokannya pakai apa? Cuma dikasih kode-kode doang. Udah kita langsung coba pasang-pasang aja. Kira-kira gimana? Yuk langsung aja kita lihat hasil pasangnya nanti gimana. Saya kira.